بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وجعل رسالته عامة لكافة الخلق وسيرته سراجا للأمة ونبراسا يهتدي بها الحائر في كل مدلهمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الخلق والأمر وبيده النفع والضر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أرسله رحمة للعالمين وخاتم النبيين وشفيعا للمذنبين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الفقير إلى الله الملك العلي حسين بن موسى بن إسماعيل المحلي غفر الله له ولوالديه ولسائر المسلمين. هم كرورن سلام آي صلوات لبي إتر رسول الله فانونغ ما بيجم واسيرت ونغن غتماي دين غتمي هم كم إسلامك أذكيت كم إنسانك ومجمع كم هم بينهم بيجم ولازم كمك ميني هم كم ميه كم ميهاج دي دنياك باج وركن هودا غتماي ميها حدبا بدكره بكلاغ معرفاك الدين ikadaagi kibe kuttam ve gatuma iqtidawan jehe emme bodu muqtadai ki ituru kelege faane kelege faanu ulubi gekkolta kai kurebi kantakai nudene horigin iqtidawe taba wahoti kongota kun hayye mihar min zamanuga ituru kelege faanuga ma siyarat bahaka waha bayakun adi islamunge eki qawmuge mihum mote oleha bahakum mani tarjama ve liyeginne ahar men divehinna kiwes kitamme qawmu madwefa raaje kudekas emmen islam we ekale gfanuga ma diinuga faatila sabit koggen uleta arikka sateka ahar wejje bayke meba mihunge meduga kitamme kuda minbar kannamas ituru ekale gfanuge siyarate meba mihum mote ule divehi bahun jeewi gennen we emmennaka beeru basbas ungenigen mifadakame denagatume tanos wegennen wa hutte mikamantaka mirajega arabi kalam ngenigen tibwa be kalunge macha ituru kalege faanuge siyarat kommes minbaraka divehi bah tarjama kuribumi kifayatuge fardu kam ganoni nikamati alaya kan nufene mihim begin mi nikamati alaya ma dewatainge fadlawantakam arabi kalam kommes hisabakan angwafa watiwe mi fardu ada kulomge tawfiq debetto iswaminge kibain edi dua kurata etadwa kafahu nikama farafime ميلامي سيرة ترجمة كلومك سيرة فتوى ترين خيار كلي إمام الحرمين ومفتي البلدين المرحوم العلامة السيد أحمد زيني دحلان رحمه الله ونفعنا به مثل يقفانونج سيرة النبوية كيف تاي المرحوم الشيخ محمد الخضري بك المفتش بوزارة المعارف ومدرس التاريخ الإسلامي بالجامعة المصرية رحمه الله ونفعنا به مثل يقفانون هدوي نور اليقين في سيرة سيد المرسلين من أنك ونفتاي دفته مي دفتكي ميلا ديكولي سيرة توقيترين إما صحكم برو إما فسيها دفته أدمينون بس كتم فتي مي سيرة ترجمة كلامغا بديونه ما ترى أصلكي دفته فإن فتكون ترجمة كل دي قرار كل تكيتك بير به الينينما إبه فريتانغا يقول المترجم نوت قال المترجم نميتانغا ألف ها بفدان دياه تيمير نكمتي على مسيرة باكراه في تيمبير فرتما بي سلاماي صلوات لبي ترك ليك فانغ ما بيكم واكا بفاكلم واكا ناس يترك ليك فان دنيا بداك واكيا تبلو يرغ واكتكا يترك ليك فانغ عمر فلون ساليس أهر فلا هميته ديوانا بي ترك ليك فان رسول كما يجم فنو بيون يسوري يكليك فان مدينة هجرة بداك فمدان مي دمت واكتكي تيمانا بي ترك ليك فان مدينة هجرة بداك تيسوري سور گوڑاگ محمد داندین کربی کنت تکای علوبی گویکل توگه واحد تکای ایتور کلیگ فان گم معجزات تکای کلیگ فان گم سوفل تکای خلق فلوگ معکم گه واحد تکا ادی وسیت واحد تکه دم فهم فتوگ فرتما با حسابك نمفا اوبا الامير المعظم والوزير المفخم الحاج عبد المجيد ديدي رنوندير كليغفان نجل المرحوم الامير الحاج ابراهيم ديدي دشوينا كليغفان رئيس وزراء محل ديب ميكليغفان ديكوداغين ميكماي رسوا دينغ جباوس نيممغ مچ ورن هيور ديبا اهيتري وداغين نبي فجزاه الله عن الديبيين خير الجزاء وادام ناديه معمورا بالرفاء والهناء وأياديه مشكورة بألسنة المدح والثناء آمين
وأسأل المولى جل وعلا أن يجعل عملي هذا خالصا لوجهه الكريم إنه أقرب قريب وأرحم رحيم. ثم علم دين فيدنا المرحوم العلامة السيد أحمد الزيني دحلان مكلي غفان سيرة فتوافا وني كلي غفان سيرة هدي غتاي سيرة علم جماعكم بيان كربون. فقال رحمه الله ونفع به هجرين هاي دويسة هدي أبنا هر ما بيجنبا مدينة حرم فرقات من كلي غفان دايورون بيك ميهم جماعك كتاب الشفاء في حقوق النبي المصطفى ميفك يوادين دماغهم جماعكم ದೇವತಾಯಿಂಗೆ ಆಹಾರಿಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಧರ್ಮ ದಿಬ್ಬಾಫಿ ಹಿಂದು ಎಫತ್ತುಗೆ ಬರಗಿನ ಶರಹತ ಬಿದೇನೆ ಮಗು ಎಸ್ವಾಮಿಂಗೆ ತನಸ್ಕುರ್ ಬಾಫಿ ಅದಿ ಮವಾಹಿಬೆ ಕಿಯೆ ಫತಾಯ್ ಎಫತ್ತುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಅಲ್ ಅಲ್ಲಾಮತು ಜುರ್ಕಾನಿ ಹೆದ್ದಿ ಶರಹಯ ಅದಿ ಮಿನೋನಸ್ ಇತು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಗಿಫಾನುಗೆ ಸಿಯರತ್ ಲಿಯಿಗಿಂ ಬಾ ಕಿತಮ್ಮೆ ಫತೆ ರಂಗಳ ಬಿದೇನೆಗೆ ದಿಮಾವಿಜೆ ಏಕ್ ತೆರೆಗ ಇಬ್ನು ಸಯ್ಯಿದಿ ನಾಸಿಗೆ ಸಿಯರತ ಇಬ್ನು ಹುಶಾಮ್ಗೆ ಸಿಯರತ ಸಿರತು ಶಾಮಿಯತೆ ಕಿಯೆ ಫತಾ ಸಿರತುಲ್ ಹಲಬಿಯಾಯ ಕಿಯೆ ಫತಾ ಮಿಫೆಫೆವೆ ಮಿಫೆಫತಕಿ ಮಿಕಮಾದುಗಾ ಹೆದೀಫಾವಾ ಫೆತ್ತವೆ ತೆರೆಂ ಎಮೆ ಸಹಕಂ ಬಡುವೆ ಗಿಂಬಾ ಫೆಫತೆ ಮಿಕಂ ಮಿಮಗಂ ಹಿಂಗೀರು ಎಫೆಫೈ ಎಮೆಚ್ಚ ಎಕ್ಲೆ ಗಿಂಬಾ ವಾಹತವೆ ತೆರೆಂ ಇತುರು ಎಕಲೆ ಗಿಫಾನ್ಗೆ ಸಿಯರತ ಎಕಲೆ ಗಿಫಾನ್ಗೆ ಮುಜ್ಜಾತಕ ಎಕಲೆ ಗಿಫಾನ್ಗೆ ಬಸ್ಫುಲ್ ತೆಲ್ಕಂ ಮಚ್ಚ ದಲೀಲ್ ಕುರಾ ಆದ ಫುವಟ್ಟ ಲಾಫನಿ ವಿಕಂತತಕ ಖಲಾಸ್ ಕರ್ ರಿವೇತಿ ಗಿಂಬಾ ಮಗ ಕುರ್ಫತಿಗ್ಗಾ ಎಕ್ಕೊಲ್ಲು ಮಂ ಅಹರಿಂಗೆ ಹಿತುಗಾ ಹಿಂಗಾಫಿ ಮಿಹನಿ ಎಫೆಫತುಗಾ ಎವಾಗತ ಬನಿ ಎತ ಗೊತಗತ ಕುರಾರುವೆ ಫೆತುರಿ ದಿಗುವೆ ಮಿಕಮಾಯಿ ನುಗುಳೆ ಎತ ಮಸಲ್ತಕಾಯಿ ಎವ್ವೆ ಮಸುನಿ ಫೆ ಆಯ್ಕೆ ಬೇನುಂ ಕಂತವುಗ ಮಚ್ಚಂ ಇತುರುವೆಗೆ ಮನಿ ಏಕೆ ಅಹರೆನ್ ನುಬುನಮೆ ಏಕಮಕು ಮಿಜಮಾನ್ಗಾ ಉಳೆ ಹಿಕ್ಕೊರಿ ಗಿನ ಮೀಹುನಂ ಎಫದ ತಗಿತಿ ಫಹಂ ಕೊ ಏಗೆ ಹಗೀಗೆತುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಹುಟ್ಟಿ ಬಲ ಇತುರುವೆಗೆ ಗಫಾನ್ಗೆ ಸಿಯರತಾಯಿ ಶಿವಫುಲ್ತಕಾಯಿ ಉಳುವಿ ಗೊಕ್ಕೊಳ್ತಕ ಹಿಮ್ಮತಿಗ ಹಾದಿರ್ ಕೊ ಗತಮಂ ಉಂದಗುವನಿಯೆ ಎಯಿ ಏಗೆ ದಿವುಕಮ ಎತ ಗೊತಗತ್ತ ಕುರಾರುವೆ ಫೆತುರಿಗೆಂಬಾ ಕಮಟ್ಟಕೆ ಮಿಕವುಗೆ ಸಬಬುಂ ಇಲ್ಮು ಕಿಯುನ್ ನೆತಮಾಯಿ ದೂಕೊಲ್ಲೆವುಂ ಎಮೀಹುನ ಜೆಹಿದೆ ಏರುಂ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಗಾತುಗಾ ಏಗೆ ದೆನೆ ತಿಬುಮೈ ಎಮಚ್ಚ ಬದಾ ವಿಸ್ಮವೆ ನೆತಿಗೊಸ್ ಏಕನ್ ತತ್ತಾಕಿ ಮಾ ಬಡಸ್ ದನ್ನ ಬೇಕಲಿಂಗೆ ಕಿಬಾಗ ನೋನಿ ಹುನ್ನಾನೆ ಕಮಕ ಬೆದೆ ಮೀ ಕಿಹಾ ದೆರಕಮಂ ಹೆಯ್ಯೆ ಮೀನಿ ಇತುರು ಏಕಲೆ ಇಗ್ಫಾನ್ಗೆ ಸೀರತ್ ದೆನಗತುಮಾ ಏಕಲೆ ಇಗ್ಫಾನ್ಗೆ ಮುಜ್ಜಾತನ್ ಹುರಿ ನೆಗ್ಗೆ ಬದಾ ವಿಸ್ಮವಿ ಈಮಾನ್ ಕಮ್ಗೆ ಬಾರು ಹಾಸಿಲ್ವೆ ಹಿಸ್ಸಾಫುಂಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಬಡತಿ ಸಬಬ್ ತವಹಿತರೆ ಇಂಬಾಕಮಕೆ ಏಕಲೆ ಇಗ್ಫಾನು ಉಳುಬಿ ಗೊತ್ತಕಾಯಿ ಹಾಲ್ ಕೊಳ್ತಕಾಯಿ ತಿಮಾಗೆ ಹಿತು ಎದುರ್ಮಿಯಂ ಅಬದಾಯಿ ಅಬದು ಅರ ಅರ ಹುನ್ನಾನೆ ಫದಾಯಿ ದಸ್ವೆ ಹರ್ದಾಫಾ ಉಮಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಇಸ್ಲಾಮಕ್ಕೂ ಮಚ್ಚಮ್ಮೆ ಹಮ ಕೊಮ್ಮೆ ಹೆನ್ ಲಾಜಿಮ್ ಕಮಕೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರ್ತಮೆ ಸೀರತ್ ಇಲ್ಮುಗಾ ಫತಿಂ ಹೆದ್ದಿ ಜುಹುರಿ ಇಮಾಮ್ ಬುನುವಿಯೆ ಇತುರು ಕಲೆ ಇಫಾನು ಕುರವಿ ಹಂಗುರಾಮ್ ತಕಾಯಿ ಖಂ ಹಿಂಗೆ ಮಗುತ ದಿನಗತುಂಗಾ ದುನಿಯಾಯಿ ಆಖಿರತುಗೆ ಹೇವಕಂ ಹುಟ್ಟೆ ಮ್ಯಾರಸ್ ಕಲಾಂಗೆ ರುಸುಲ್ ದೇವಿ ಸೌದ್ ಬುನು ಅಬಿ ವಕ್ಲಾಸ್ ikale igfaange beefulna qur'aange sure kiwa dibba fadain ituru ikale igfaan kurbi hanguram tawge waaka kiya dibbe adi vidalwe mihiri tiba mihunge kaaba fange makkame kommes handan neti nukurate demfai ituru ikale igfaange siyarat nangatumga ikale igfaange makkamai furihamakama ashab bekalunge iturkama quraish wanhage mihunge molukama eheni ehembes arabinge kibaga huri rangalukama idasomundane adi qur'aange etan ayatige maana ingumai iturake igfaange etan hadithege bayan bumai dibene meha kankami iman kan gadamge sabab tawi tere imba kantike adi minunas himenigen nuwafada iturkamai barakatirkin siyarat kiyumai daskulam gawe fahimi ilma faragatum kuriga arbinge wahkiya quraish wanhage mihunge wahkayan kuda minware bayan kulawam baraka libigatun iturwegen we mihini embes inge echeki hama ekale igfaange mahkama ashab bekalunge iturkame arabi maluiwes ekale igfaantake al arab muarrikhunge gatuga arbinge mihun behevigen bani boduwegen wa debekate etiren ebbeki halakwedia qawm takige bayke etirega aad baga mihunai samud baga mihun we anebeki miha mitiba arabine meba mihun debeka behigen be ebbeki qahtani arabine meba mihun naki yaman kariya etanga watwatagen hul tantange wazam vedine meba mihun nasab nuh gefaange sam gefaange darikolunga ar fakhshad ge darikolunga amir ge dari qahtana hame uflate anebeki adnani arabine meba mihun naki hijaz kariya najizu kariya mitantanga watwatagen ba santange wazam vedine meba mihun nasab mairus kedang mitur ibrahim gefana ikade gefaange ambikambalun hajar ge kiban dibodagi ismail gefaange darikolunga adnana hame uflate arabinge iturkama meduga riwayagin ba hadith ta barak ginawigin be etiren Sa'd bin Abi Waqqas riwayat kuri bi hadith we ikade gifanu vidalo we itu Rasulullah gifanu gariuga denne one Saqif anhage miweni miha qatud wejje
itureke ifan hadis kurebiye mairus kelang rahmatun emiha dur kurbanate emihai qurayshon ha mihuna ruliyara mihike jami'a as-saghira ikun fatwa riwage me itu rasulullah ifan hadis kurebiye qurayshon ha gi mihunni mistakun sulha kurba baike emihuna nuda mistakun sulha nuane ei khatakiti lonanula sulha nu afadane qurayshon ha gi mihunni mairus kelang khas kurebi baike emihuna hangurame fatagin fi miha gi muda ferwene emihuna nubakamukan hitla fi miha dunia akhiratuga gellin kurbanate Sa'd bin Abi Waqqas ki kiban riwage me itureke ifan hadis kurebiye qurayshon ha gi mihunan ihanat terwegen fi miha mairus kelang ihanat ter kurbane Abu Talib ifan ga darikan balun ummuhani ki kiban riwage me itureke ifan hadis kurebiye mairus kelang qurayshon ha gi mihun hakkame debum ma kurbafiye e haikkamaki ege kuriga bayaku mihunan effahara nudibba haikkamake adi mige fahuga nues dibbanate ei nabi kambani imi hungi tirege khalifa kambani imi hungi tirege gefuluge banderi kambani imi hungi tirege hajjajina fendinu mani imi hungi tirege fil baga mi hunga maccan imi huna nasru dibuni ajab gotakune ehem bayaku ma ikkadangi kibiyan ikkawantakam hekiwe alukan nukura hain aharaku imi hunga ikkadangi kibiyan ikkawantakam hekiwe alukan kofuwe emi hunai medwa qur'anum waki surati bawa da bafaye e suratuga ehin evves bayakuge wahake nete e surata ki ila fi quraish mi hadis fulga minanginon hain aharaki itu rasulullah ifan rasul kamagim fonu veon ta kuri kolge hain ahare bay riwayga diha ahar kam gawe fahe kade ifan tabaw iman bi bayki quraish wan hage mi hunne emi hun ewan hame iman weti ginami stakunge undagutaka kekkogin islam di matiga tibba hama emihun veteremme islam wa mihun iturwamun islam diinge baru gadawamun gos madinage khazraj wan haya aws wan hage mihun islam we islam diinge veikan hingagin iru diha aharwejje anas gifanu riwa kurawate itu rasulullah gifanu hadis kurebiye quraish wan hage mihuna dobi kurawmi iman kam veterem ba kamke emihuna rulierumi kafar kame abu hurairah gifanu kiben riwaye itu rasulullah gifanu hadis kurebiye mistakum mani quraish wan hage mihuna tabawe ginne mistakun kure islamun emihunge islamna tabawe gimbe mistakun kure kafarun emihunge kafaruna tabawe gimbe adi itureke igfan hadis kure biye ilmu verikamani qurayshon hage mihunge kibage adi itureke igfan hadis kure biye imam verim mani qurayshon hage mihunge tirene adi itureke igfan hadis kure biye teba mihun qurayshon hage mihuna nubabas nubunate fa emihunge ilmu veriya bimge etam mitan ilmun furafane hadis tafsir kurebi bekadum kure jamaati ge bekadum bunubiye mi ilmu reki imam shafi'i gifane mihim bunubi jamaat ge tirega imam ahmad gifanu be adi itu rasulullah gifan hadis kurebiye taba mihun qurayshon hage mihun iskurate emihun ge machat taba mihun iswenu gannate adi salama sallallahu alaihi itu rasulullah gifan hadis kurebiye taba mihun qurayshon hage mihun dobi kurate fa emihun dobi kura mi haya marus kalange dobi odigem bahutte adi tureke igfan hadis kurebiye qurayshon hage mihun bodawe nugannane nama emihun marus kalange hadratuga huri mahkam ge wahakain timan kaje igfan khabar kurebi mohe adi tureke igfan hadis kurebiye e mistakunne hama karwarun qurayshon hage mihuni amanat tirkam gahul wedinne emihunna ide kol fatagen fi mihaku hajaku etire bettida hutte mifadain kimfar hadis kurebiye adi tureke igfan hadis kurebiye qurayshon hage mihun kuren hewlefa mihunni mistakun kure hew mihunne qurayshon hage mihun kuren nujfa mihunni mistakun kure nujfa mihun kuren hewlefa mihunne adi tureke igfan hadis kurebiye qurayshon hage mihunni amur wedinne fa mistakun kure hew mihun emihun ge tereng hew mihun tabawi gembe mistakun kure nujfa mihun emihun kure nujfa mihun tabawi gembe maris kalange elbe kalna rusulli umar gifan ge dalkalin bidalbiye tiwan kale gifan salamai salawali bi itu rasulullah gifan hadis kurebiye arabina lobi kuramiha emihun elobi kurani tiwan kale gifan lobi kuloma ekwe arabina ruli aramiha emihun ruli arani tiwan kale gifan ruli erma ekwe maris kalange rusulli salman al farisi ge kiman tirmizi ge riwa kurebiye kale gifan bidalbiye tiwan kale gifan itu rasulullah gifan hadis kurebiye e salman ay kale timan kale gifan ruli narate erun kale dina iwaki hingadane tiwan kale gifan denni me e maris kalange rasulay kale gifan nikmeti ala ruli arahuti konfade kuntoy mi ala maris kalange teduma gudiki kale gifan ge sabunne ituru kale gifan hadis kurebiye kale arbin dike ruli arni biya e timan kale gifan dike ruli arni tabarani ali gifan ge kiban riwa kurebiye ituru rasulullah gifan hadis kurebiye munafiq kununi arbin dike ruli nara hutte
Osman Gifan kibain Tirmidhi ge riwa kureviye itu Rasulullah Gifan hadis kureviye Arabinan hiletteri wegen fi mihai timan kale Gifan ge shafaat ge teriyan nuanna timan kale Gifan ge ogawari kamen najibena mihike hadis ramay sallallahu alaihi itu Rasulullah Gifan hadis kureviye teba mihun tinkama kattaka Arabina lob kurate fa timan kale Gifani Arabin ge mihakime Qur'an ki Arabin ge bahum wa itike swarge ge ahlu werin ge bahaki Arabi bahe adi kale Gifan hadis kureviye qiyam duhuga liwaul hamde kiyunu didawahri timan kale Gifan ge apple ge khalqu takun kale timan kale Gifan ge dideya edwahun emme gaibahri Arabina adi turke Gifan hadis kureviye Arabin nikamati wejjiya Islam din nikamati wiye Maris Kalange edwe kalun ge wacce Rusulli Abbas Gifan ge fi Abdullah Gifan ge kibain riwaye iturke Gifan hadis kureviye Arabin kure emme hewbaki mudur wanghage mihun kure emme hewbaki Abdu Manaf ge darine Abdu Manaf ge darin kure emme hewbaki Hashim ge darine Hashim ge darin kure emme hewbaki Abdul Muttalib ge fanu ge befrone Maris Kalange gandeba vidalwa me Adam ge fanu hedde visure debayak waki wegen naade tiwan kale Gifan eteren hewbay ganwa miyaki boda kamuge basfole none Bukhariya Muslim ga riwayegen we sallallahu alaihi iturke Gifan hadis kureviye ansoriya bekajunna lobi kulomi iman kamge alamatike ebekajunna ruliyerumi munafiqu kamge alamatike Tabarani ge riwaya kureviye sallallahu alaihi iturke Gifan hadis kureviye Quraysh wanghagi mihuna lobi kulomi iman kamge emihuna ruliyerumi kafir kame Ansariya bekajunna lobi kulomi iman kame ebekajunna ruliyerumi kafir kame Arabina lobi kofi miha hamakarwarun timan kale Gifan lobi kofi Arabina ruliyerajje miha hamakarwarun timan kale Gifan ruliyerajje Ibn Asakir Jabir Gifan ge kibain riwaya kureviye sallallahu alaihi iturke Gifan hadis kureviye Abu Bakr Gifana Umar Gifana lobi kulomi iman kamge tirin ba kamke edbe kajunna ruliyerumi kafir kame Ansariya bekajunna lobi kulomi iman kamge tirin ba kamke ebe kajunna ruliyerumi kafir kame Arabina lobi kulomi iman kamge tirin ba kamke emi huna ruliyerumi kafir kame timan kale Gifan ge ashab be kajunna nubabas gwafi miha fa emi hage macca maras kilange lanen hutte ebe kajunge tirega timan kale Gifan wakamattaka rakatiri wegen fi miha fa emi ha timan kale Gifan qiyam edwoga rakatiri wadaganwa fime dannai ashab be kajunge itur kamai ahlu baytunge ma kamai qurayshon hage mihunge darjeya Arabinge molukama mikankama meduga riwayegen wa sahha hadis ta wara ginawegen we miha minbarakum bes ungene miha ka fuida hutte danna be kajun kure be kajun Arabina nubabas goa miha tawba nuinama murtadda hukamga qatul kolomge fatwa dibati fa miha kal lobi jehji miha e miha lobi kura komme etchekal lobi kolomi tabiatu nudane kamike salaf salih emme be kalunge mazhabaki miye salaf salih kini iturke Gifan ge zamanun faragin de qarne ge telega tibbe be kalunne Demfe komme islamak macce wajibge mani sallallahu alaihi iturke Gifan ge ahlu baytun nasai emme ha ashab be kalun nasa ikale Gifanai ejinsu ge Arabin nasai lobi wetiwe ebe kalun maccan hinni tedko gen hurme mihini ebe kalun nuwanama mima dina ited mag aharwenna hamen anahuri kongotakun hayye ebe kalun ge medwa khiyanati kamin hurinama mifada ma riweti din miha ginadwa demi oygen ngahuri konfadekun hayye fa etinen be kalunna lobetwe be kalunna ruliyaraagatunge sobu khawarijun kamga nuata rafidin kamga nuata adi ehembes namikke awatrige be kamga noe sunnati jamaatuge ahlurin kamgawe dimmatiga sabitu etimma tawfiq debuma kalaiki be du'a kurama amin dem fahim ifada man Arabin ge teriya sallallahu alaihi iturke Gifan Islam dinagen wadagen newiru emi hunge huri jahil kama dina medga emi hum wawade fati borkama siyarat ilm ge tenen rangala bayan bane ekamak airways emi hunge kibaga huri wafatir kama khulqu hew kama awatrinna rakatir wuma musafirunna kabe hitma mibatu ge etam molkama wis emi hunge kibaga hurikan siyarat ilm ngene iturke Gifan dinagen badagatum kulliyekan emi huna vegendiya gota etren ekeki mihunni duniyege ehem mihunnai nubaddal boleti adul werin kamga wuma nudai ku kuldan fahudawanun kamga wiganigen duniyege etam mitana nukume ema din fatra ulum bes emi hunge jawhar molkama asluge ma kan rangala ingene devana bab فيما ورد على لسان الأنبياء عليهم الصلاة والسلام من التنبيه بشأنه صلى الله عليه وسلم مع ما ورد من ذلك على لسان آبائه عليه الصلاة والسلام
mi salama sallallahu alaihi ituru kale gifanu ge kantaka imeduga nabi be kalimge dufur matinna ikale gifanu ge kabfa kalimge dufur matin waridu wi takti ge wa kalange babe eta gotakun riwagen be arhuri maras kelang adam gifanu hadwa fi hindu ikale gifanu islami ge kurebi ilhamakun ikale gifanu islami ge kibiya munaja danwa fi hadwa bud kurebi kala koy ibaswami ge milaya abu muhammad nandi bi ke betoy fa ikale gifanu maras kelang wahi kurebi e adam gifane kale gefanum bo ufla mati bala balate fay kale gefanum belli hindu arshige etam mitanum gada nore dikawage neviye den fay kale gefanum denne biye hadwa abul kurbi kala koye mi kon nore toye mars kiran hay kurbi mi kale gefanum ge dari kolum bada gannoni nabiyyaku ge nore uduga ebe kale ge namflaki ahmade bimmati ga muhammade kale gefanum nuwanama timan swami ge kale gefanum no hedde wi mo adi ude bimen no me hedde wi musbe الحاكم كذا جفان صحيح فتوى عمر جفان كمان دوا كربيه هم كرهون سلام دي آدم جفان سلامه صلى الله عليه محمد جفان نمفر عرشي قال جيب جماني كود ديك ولا قته أدي أرفضي مارس كلام كذا جفان بحي كربيه محمد جفان نوانما تمن سوامي كذا جفان نهدي مهيو أدي مواهب يكون فتوى به سلام دي آدم جفان عرشي جاي سورجين كم تاني جاي حور العين كندرا جاي طوباي يكون جوه فتو جاي sidratul muntaha ge fetto ge yai hijab to ge tantan ge yai malaikatun ge dilofru dimit ge yai muhammad ge faanu ge ismu maras kalang ge ismu fla ye kul yewi ge man ko dikko dagate e la ilaha illa allah muhammadur rasulullah mi kalme fa adam ge faanu maras kalang ge kibe denni wiye mi muhammad ge faanu ki kombe kalito maras kalang ge wahi kure wiye mi kale ge faanu ge dari kalune kale ge faanu nuwana tiwan swami ge kale ge faanu no hedde wi mo ge hinduga adam ge faanu denni wiye mi dari kalunge hurmatattaka mi bafe rahmat labba faande fay kale gifanu nida ibewone e adam gifane muhammad gifanu medveri ko kale gifanu timan suaminge kibain shafa'in edigen fi wiya timan suaminge ekan qabul kurba fi me maras kalang rasul umar gifanu kibain dawiye salama sallallahu alaihi rasulullah gifanu hadith kurebiye salam devi adam gifanu kibain e bewonu kuse bewi jehindo ekale gifanu maras kalang kibain denni hadwa abul kure kala koye محمد غفان کے حق تکا ابسوامین کے میرا غفا فسیمن ادی دنومے فے ارہر مارس کیان وحی کرے بھی اے آدم غفان کلی غفان محمد غفان دلگتی کونگت کون ہے تمن سوامین کے ادی کلی غفان نو حدومے دم فے آدم غفان دنی بھی حدوا برکر رس کلا کوے مایا کو بافے کو سوبکا ندا ابسوامین قدرت تلکم میلا حدوا فران الوا فی ہندو میلا بو فریما فیونی abshi ke tam mitanga la ilaha illa allah muhammadur rasulullah bifadan yevige mani konne fa ibaswaminge khalqu takun kure ibaswaminge kibiyan emme lobi bodugen ba alaku nammenui ibaswaminge isufla ifada kuttambige nuane kam yalayan ehije dem fa maris kenan wahi kure bi kale gefan ge baste e adam gefane timan swaminge khalqu takun kure timan swaminge kibiyan emme lobi bodugen mani kale gefan ge haggataka kale gefan timan swaminge kibiyan edigen fi hindu هم كرورن تيون سوا مينجي كلي غفان فافا فسوا فيما فمحمد غفان وانما كلي غفان نهدي مه بحديث بيهقي كلي غفان دلائل يكون فتوى روا كربي الحاكم مارس كلام اذ بكلمه رسول الله عباس غفان غفي عبد الله غفان كمان روا كربي سلام صلى الله عليه رسول الله غفان حديث كربي ارهوري مارس كلام سلام عيسى غفان وحي كربي كلي غفان محمد غفان امام ادي كلي غفان امام ما كلي غفان امه امر كراته فاي محمد غفان نوانا تمن سوامين ادم غفاني نركه سورغه نهديم هي ادي تمن سوامين عرسي فنغ متيغا بهتمو تولجاگين دي فاي ايگ متيغا لا اله الا الله محمد رسول الله مي دي كلمه يوبم مدو هم هم بيجي حديث عبد الله بن عباس كي كمان روايه به سلام صلى الله عليه يترك غفان حديث كربيه سلام دي جبريل غفان تمن كلي غفان عليه وادني بيه أرهوري مارس كلاي كلي غفان وحي كربته كلي غفان نوانما تمن سوامين سورغه نهدي مه كلي غفان نوانما تمن سوامين نركه نهدي مه مارس كلاي رسول الله عليه غفان وكبين ابن سبع روا كربته أرهوري مارس كلاي كلاي نبي يا وحي كربيه تمن سوامين بينغن فتروا خندوغا رال وفدوا ودو وفلوا ثوابا عذاب دبي كلي غفان تكي العلامة الزرقاني بنوبيه ميكي انون اهن نبي بيكر كان نوتا كرتا ملائكة كبيس ليبي ينبا درجة نونه ولله در من قال ومن عجب إكرام ألف لواحد لعين تفدى ألف عين وتكرم وقال آخر
وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فمل عن الشقاق ما يرسكلانge إذا بيكلمنا الرسول لبي عباس غفانونge عبد الله غفانونge كمان دوابيه إكلي غفانون بدالويه أرفض ما يرسكلانge حوا غفانون هدوي آدم غفانونge واتو الكتيجي كتيجنا كونه يرو آدم غفانون أنبي أهار فلته فإكلي غفانون هيفر أراجي هندو إكمنا ديكوداين إكلي غفانونge هيبرو مدوه إكمناගේ فرات لمي أبلو دمو على بافيه فهي هندوغا ملايكة بيكلون إكم مناكوربونge بسفل بدالوي جوه آدم غفان بدالويه أي كيبتوه ميتوان كلي غفان تكا أرهوري مارس كلانge حد وافاوا كمنا فانك فهي بيكلون دنا فوه تيا كماكو كلي غفان إكمناගේ كاونيගේ ران أدا كرباف ما دان دمني مناوي جنة آدم غفان بدالويه إكمناගේ كاونيගේ رانكي كونجتوه بيكلون دنا فوه إي سلاماي صلوات عليه محمد غفانوge مچ كلي غفان تيم فهر صلوات بدالومه باي رواية بي آدم غفانو كي بان كاونيගේ رنن إديونو هندو إكلي غفانو مارس كلاي كي بي مناجا دنبيه حدوا بدكربي كلا كوي إكمناගේ كاونيගේ رنكم ميلا ديفري كونجتوي فاي سواميගේ حي كربيه إي تمن سواميගේ محمد حبيباගේ مچ كلي غفانو وي فهر صلوات كيومه مارس كلاي رسول الله سلمان الفارسي غفانو كي بان ابن عساكر رواية كربيه إكلي غفانو بدالويه سلام دي جبريل غفانو سلاماي صلى الله عليه نبي كلي غفانو عليه فابا وداغن دنبيه كلي غفانو حدوا بدكربي كلان وحي كربته تمن سوامين ابراهيم غفانو خليل حكم غالي بيمه كلي غفانو دبي حبيب حكم گئے كلي غفانو بر مان الگ تمن سوامين نهدومه تمن سوامين دنيا اهل ولين هدوي ابي هنا كلي غفانو ماكما كلي غفانو تمن سوامين حضرت غافري درجه انگه ومته كلي غفانو نوانما تمن سوامين دنيا نهدوي مه مارس كلان رسول عبد الله بن عباس غفانو كيبين روايه إكلي غفانو بدالويه مارس كلان آدم غفانو فران علوبا في هندو سلاماي صلى الله عليه محمد غفانو نور فلو آدم غفانو نيكوري فلوغا يرفدان بدا ببلا فاهوته එකමක ඉබ්ලීසන් අසලුගා ඉස්වේදියා නිකමෙත් කමට්ටකා ඒ නූරු ෆලෙන් නුෆෙවනේ ෆෑමයිල්ස් කලාගේ ආදම් ගෆාන සයිද කුලම මලායිකතුන්නන් අමරු කුරේ විහිඳු එබේ කලුන් කුරිමත් ලෙවි ඒ නූරු ෆලට හගීගතුගා ඒ සයිද කුරේ අරහුදි මයිල්ස් කලාගේ කිබේට ආදම් ගෆානුම් වි qiblේ ෆදානේ ඒ qiblයින් qasdu එවුණු එම්මෙ බොඩ එච්චකි මුහම්මදියා නූරු ෆලේ දෙන් ෆෑ ආදම් ගෆානුගේ ෆුයි سيد نبي كلي غفاناگin حوا غفانون آلاسو إنوا في هندو إن نور فلو إكوناگin كبيان نقول وجيب دين إكونا إشيوثو غفاناگin ركاوي هندو كلي غفانون كبيان إن نور فلو نقول وجيب فهي آدم غفانون بيفرون مچه وصية كمغاوي شيوثو غفانه شيوثو غفانان آدم غفانون من نور فلو أنهنون كره طاهر بيجنبا كاو كمبلون كبيان منوي وديعان كره وما وصية كره بيه فهي مي وصية إكو كبيان أنكو كبيان एक करुणा फो अने करुणा नगुल वमुंगास अब्दुल मुत्तलिब गिफाना हमें दिन अब्दुल्लाह गिफाना दांदिंग फिलानु वसाइब अरुर मारस के जागे बिमा नसब फो जाहिलिया जमान के हराम कंत तकन रकातिल कुर वाफावे बाय हकीकत के गिफान के सुननुगा अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की कमें दुआ करे बिए के गिफान विदाल वे सलामाय सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह गिफान हदीस करे बिए तिमन के गिफान जाहिलिया जमान के हराम कमकुन नुजिबवे تمن كلي غفان نسفر أي إسلام دين وكاين تفضل كاين تكون ما رزق الله رسول الله عائشة غفان كيوين أبو نعيم روا كربيه سلاماي صلى الله عليه يترك كلي غفان حديث كربيه سلام نبي جبريل غفان تمن كلي غفان عليه وادني تمن كلي غفان من رسول كما يجن بمچن عاد وهو أمر ويجن مني بمتي غابا إم نسب صاف إم خلقه هي إم تدويري كاي حوال كل ما دين فيت من كلي غفان بيمغ مشرقاي مغرب فرلا محمد غفان ابر إتور أنك كن فيونه بفيك ودارين تكي هاشم غفان ودارين نبره وكين هيو بيكو نفيونه كتاب الشفاء غاوي سلام لبي آدم غفان فريق كلو وما رسكلانغ منع كوري بغهم إكلي غفان فريق كلو بجهندو إكلي غفان مفدان دعاء كوري وما رسكلانغ إلهام كوري بوه اللهم بحق محمد اغفر لي خطيئتي وتقبل توبتي دين فاي أرهوري ما رسكلانغ إكلي غفان توبة قبول كوربا فافا فسوا فيه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه مئات تفسيرك من أنجن ديئة فهي مئات معني فتلقى آدم فهي آدم غفان دي بيجن فيه من ربه إخلي غفان هدوا بركر بكلامك بين كلمات كلمتك فتاب عليه إخلي غفان جمعت توبة لبافيه من أنجن كلمتك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين مياي كم قاوس بنونه
أدي اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك إني ظلمت نفسي فتب علي إنك أنت التواب الرحيم. مدعاكم قابس منونه فهمي أمها قوقتي بس إكالي فان دعاء كريب قوقكم قا بون إكتيهم بي إتن حديثك قا وارد بيجن بي سلامة صلى الله عليه إترك لي غفانو نور فول سلام دي نوح غفانو ناكلن أرا وداغين إرو إنوح غفانو بركة فلقاوه سلام دي إبراهيم غفانو أجفانن إلي ونو هندو إكالي غفانو بركة فلقاوه فهي إبراهيم غفانو مارس كدان أمر فلا مكة غفور بنا كربا حج بانجي دبا إفوغا إكربي دعاته وتريغا ربنا وابعث فيهم رسولا منهم مبسفر مراد ويوني سلامة صلى الله عليه إترك لي غفانه مي إبراهيم غفانن أرفر مارس كدان أنغواغين إنجي مغون كربي كمغا قرآن غا وارد وجن با دعاته وترين إن آيته فهي مي آيته معني ربنا على من هدوا بدكري رسكلاك وابعث فيهم إميهم جتري أفنو باندي مبهي مكة غاتبه إميهم جتري رسولك منهم إميهم جترين يتلو عليهم إميهم مچك يوابدال واني آياتك إبسواميك آيات ويعلمهم أدي إميهن ونوادباني الكتاب في والحكمة حكمتاي ويزكيهم أدي إميهم طاهر كربا إنك أنت هم كرورون إبسواميك العزيز الحكيم حكمة تري عزة تري وانت كدانجي هم كرورون سلامة صلى الله عليه إترك لي غفانو حديث كربي أنا تمن كدي غفاني دعوة أبي إبراهيم تمن كدي غفانو بابافلو إبراهيم غفانو دعافله وبشرى أخي عيسى تمن كدي غفانو أخو عيسى غفانو دبي أفاوركم خبر بيا وأما ما نقل عن آبائه من ذكره عليه الصلاة والسلام سلامة صلى الله عليه إترك لي غفانو كابا فاكلم كبين كلي غفانا مدغا وارد وجنبا خبرت الدنيا فهي ورق جنا وجنبا أشكي إترين إترك لي غفانو كافا كلم كره لو أيو غفي كعبو كبين دوا وجنبا واه كتبه فهي كلي غفانو زمانو كم حكور دوا كلي غفانو قوم جميعهم إكربا إميهنا بعضاي نصيه بدالوه فزمانو نبيا فنو بدانه كان إميهنا هندان كدبته إميهنا خبر كربته نبيا كي تمن كلي غفانو داري كلهم بداية نواني بيكلي كه إميهن نبيا تبعه من أمر كربته إميهنا كلي غفانو بدالوه خطبة كتيرة مهم بدالوه سيأتي لحرمكم نبأ عظيم وسيخرج منه نبي كريم مبهو جمعنا يتبع مين بمكة حرم بدو يجمع خبر النانه إتنم ما بيجمع نبي يكون نكون نوانه هذه خطبة كتيرة مفدين لين هذا يجمع بسيداوه على غفلة يأتي النبي محمد فيخبر أخبارا صدوق خبيرها مي ديغوغن والي ماكو ترين أن إباتك مباتك معوني تيغوت تند دورين ندين غافل كم متيغا تبا محمد نبي كليغفان وداغن فاني فهي كليغفان إتا خبرتك كربا فاني كليغفاني إكربا خبرتك هما حقو تدبريك أدي أنا اللي مكي تريغا بدال فاوي يا ليتني شاهد فحواء دعوته حين العشيرة تبغي الحق خذلانا مباتك معوني ترو كليغفان نبي كما دعوا كرباغين إكالي غفانو جان إمين يجيب جنبا حق نكمة كلا ومن إديكن هندو إكالي غفانو إكربا دعوة أن باوتي أهورن فنانة نام كونفد رنگلو هي منن كعب غفانو بدال وخطبات وترين ميديا خطبة أما بعد فاسمعوا وافهموا وتعلموا واعلموا ليل داج ونهار صاح والأرض مهاد والسماء بناء والجبال أوتاد والنجوم علام والأولون كالآخرين فصلوا أرحامكم واحفظوا أصهاركم وثمروا أموالكم الدار أمامكم والظن غير ما تقولون بخطباغا يكليهم بابستوغ معني ميفهدن تيبا ميهم كاندا أها فهم كراته أدي كانتن غني دسكوغن دينتي بيته نيكم بسناره ريغن وني كالو أندير ويجن دوال وني أجي وصاف ويجن بينغل وني فسيح وفطر ويجن උඩු වනි බිනාවේ ගදපද විගින්නේ ෆර්බත වනි මුරිතකිකම්ගේ තරිත වනි බොඩච අලාමතේකම්ගේ ඉස්වේදියා මීහුන්තක ෆහුන් හෙදේනේහා මීහුන්තක දෙබෑ මීහුන්ගේ මේ حال හැම එක්කහලේ ෆහිතිය බෑ මීහුන් තිමාගිකම්ගේ රහමේ වාසිල් කුරාටේ ලියම් ෆහවරිකම දම්දරිකම්ගේ එක්වරිකම රක්කාති රිවාහේ තිබෑ මීහුන්ගේ මුදා ඉතුරුක ෆෑදානේ මේවා ගන්නවාහේ උලෙන් ඔයි ගෝතියෝති අදි තිබෑ මීහුන්ගේ කුරුමතිගේ තිබෑ මීහුන් තිය බොනේ උලෙනි හීකුරාම්බි ගොතක නෝනේ මියේ
fahmi Ka'b Gifana ituru kale Gifana diveduga fasateka fastos ahar wetwe die Arbinge mihum mi Ka'b Gifanun awharwi duhum faragin emihunge eki kankam ga tarikh jaha uleni ekale Gifanun ga wahkane fil baga mihum makkayan iri ahrafu e ahruge wahkan tarikh jaha ulnu Abdul Muttalib Gifanun awharu kale Gifanun ga wahkan tarikh jaha parafu den Islam din ga salamai sallallahu alaihi ituru kale Gifanun Makkai Madinayen hijra badagin aharum faragin tarikh jeven farafiye bikanta fittewi mayras kale ruslewi Umar Gifane Salamai sallallahu alaihi ituru kale Gifanun kafa kalun kure Kinanat ibn Khuzaimah khabarta danne mikale Gifan ki mikale Gifan ilmu erikama ituru kama hikmati kamataka arbinge mihum etam mitanun kale Gifan qasdu kogin ikale Gifan ki kiban barkal dibigatuman annabe kale ke ikale Gifan bidalwa kam gawe mi makkain ahmadiyo nankiye nabiyeko nokuwe wadagatun dali gabije ebe kale kuma yarus kejange ekkawanta kaman hikimatai mista kunnan hew ihsan tiribe ulmata hew khulqu tawga hifet mata gowa labane tiba mihun komme sikale Gifana tabawate erun tiba mihun ga makan iturwe tiba mihun ga tiyahuri izzat tirikam ga maccan adi izzat tirikam iturwe dane ikale Gifan ga basful tiba mihun dogun kurate ei ham karwaru gemba hagge dogege maccan ebas no efada gina mihunge kiban bidi bidigen diwawe asfawe salamai sallallahu alaihi ituru kale Gifanunge kafa kalunge terembi mudoruge fi Ilyas Gifanu hajja no ko daganwa hindu kale Gifanunge burikati fulun hajjuge talbiyage aru eta durakan ibi fure ei salamai sallallahu alaihi ituru kale Gifanunge talbiyage aru fure arabinge mihum Ilyas Gifana nankiya uleni emmenge sahibaye Arbinge mihunge kale Gifanunge mashwara ka nuda ekale Gifanunge zamanuga kamen nonim mate hadis ga waridwegen beeti ba mihun Ilyas Gifana nubaba hen nubunate ekale Gifani mu'mineke adi ekale Gifani Luqmanul Hakim ge qawmuga Luqman hunne ifadan arbinge terega hunne be kaleke adi hadis ga riwayegen be tiba mihun Rabi'atai madarai de mihun nubaba hen nubunate ede mihun naki mu'minunne ane dibai ga be tiba mihun madaru Gifana nubaba hen nubunate ekale Gifana ki Ismail Gifanu ge dimati ga hunne be kaleke mi madaru Gifanu ge kiban riwayegen hikmeti bastawi tirein mi baswe man yazra khairan yahsud ghibtah wa man yazra sharran yahsud nadama mi bahuge maanai hewkantan indafi miha ufawirikam ge gowan kandane noba kantan indafi miha hitama ge gowan kandane adi etagotkun riwayegen we salamai sallallahu alaihi ituru kale Gifanu ge kafa kalunge tirein bi Khuzaimah Gifana mudurkat Gifana nizar Gifana mi bebe kalunge nikuri fulun salamai sallallahu alaihi ituru kale Gifanu ge nur fulu feni hure nizar rakawi do kale Gifanu ge bappa kale Gifanu ge nikuri ga huri nur deke vi ufalun ete jamali katla bodu egemwa jafate tayyar kurebiye adi bonubiye mi dibun darifla meduga mi kurewonu minbaru adi esmade mi bahataka arbinge mihun mi darikajunna nizare ki afuwe mi nizare ki ezmanu ge mihun ge terega huri emme riveti miha kamuge jai buddhi bodu miha kamuga aviye adi eta gotakun riwayegen be aruri maras kelange arbinge macca bukhta nusr fakurwa fi hindu ezmanu ga hunne armiyaw nabi kale Gifana wahi kurwa fi kale Gifanu buraqu ga hijaz kare badagin adnan ge dari maad sham kare gendawate e maadu ge dari kolon tiwan swami ge maafigen wa nabi ge ku nerwa fi me nabi kan khatim kurwa fi ebe kale ge kibane demve armiya nabi kale Gifanu mikanta kurwa fi mi maad bodulu wi sham karaga bani Israil baga mingu terege Bukhta nusr marwe arbinge meduga fitnata kudave hame hime mafa maadu Gifanu hijaz kare rujwa vijje Zubair mun Bakkar riwa kure biye emme furtame Makka ge haram ge tarahadduga injasawa ajama etta behetevi Adnan Gifane Abu Ja'far kale Gifan ge tarikhuga Abdullah ibn Abbas ge kiben riwa kure biye Adnanai Ma'addai Rabi'atai Khuzaimatai Asadai mimismi hunaki Ibrahim Gifan ge dimati ga rangala thabit wegen ti baike nizar darikal mudore nanki uni kale Gifan ge rivet kama friham kam ge bodkam take mini kale Gifan deke komme mi ge hik kale Gifana dimayen hifeti de mi mudor Gifan ge hikmeti bastu ge tirein riwayegen ba ebbeheke hewkantu ge tirein emme hewegen mani damma nohore avas awan hin hewkama ayku kolle onu hewkam ke tiba miun ge haritan hin ruhe kantu ge macce bani gadakam uflade e haritan hi fasid ko fani eduntakum bani durkurate fay hi fasidu mai sulhu mai dimit gawani bakariyakun kirfade felaha hindu kolo kekollume memme furtame jamal haji kon hingal jawaki mi hiki mi mudor Gifane
ಮಿಗಂತ ವೀಗತ ಕೀಮ ಕಲೆ ಗಫಾನ್ ದಾದಿ ಲಜ್ವಾನ್ ಫ್ರಾಗ ಜಮಲಿಗೆ ಮತಿಂ ಬೆಟ್ಟಿ ಅಪ್ಪಳ ತದ್ವೆಜೆ ದಿಂಗ ಕಲೆ ಗಫಾನ್ ಇತಾಗ ಇನ್ನೋಯಾಗಿನ್ ಯಾ ಯದಾಹು ಮಿಹಿಂ ಬಿದಾಳುವೆ ಜಾತಕ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಬನಿಕೊಂ ಎತ ಮಿತನು ಜಮಲ್ತನ್ ಕಲೆ ಗಫಾನಾಯಿ ದಿಮಾಯ ಅವಸ್ ಅwan hangapa nam parafiye mikali gafana ki nohanu arfulu reti bekalike dem miyafo kali gafana fasiyafulu wegen jamal hingane dawtan haddawagin vidalwan fatwafiye mikali gafanu ge nam fulaka mudarul hamraye kiye mikam ge sabaki mikali gafanai mikali gafanu ge ebbafa rabi'atai deben mi deben ge bappa nisaru ge muda behiru huriha ranevi mikali gafana se huriha ahevi rabi'atare mikamatka mikali gafana mudarul hamraye ರಬೀಅತುಲ್ ಫರಸಿ ಕ್ಯಾಫುವೆ ಮಿ ಮುದರ್ ಗುಫಾನುಗೆ ಗಬರುವನಿ ರಹಾಯ ಕಿಯ ತನಿಗಾ ಕಮ ಬುಣವೆ ಮಾದ್ದೆ ಕಿಯುನಿ ಕಲಿ ಗುಫಾನುಗೆ ಹಂಗುರಾಮ ಕುರೆಬುಂ ಗಿನ ಕಮನೆ ದನ್ನ ಬೇಕಜುಂಗೆ ಎಮ್ಮೆನ್ ಎಬ್ಬಸುವೆ ಸಲಾಮಾಯ ಸಲವಾಲಿ ವಿತುರ ಕಲಿ ಗುಫಾನುಗೆ ನಸಫುಳು ಕಲಿ ಗುಫಾನು ವಿದಾಲು ವಾಯಿರು ಅದ್ನಾನುಗೆ ಮಚ್ಚಕ ನುಗೆಂದೋತೆವೆ ಹದೀಸ್ ಕುರಬತೆ ಏಗ ಮಚ್ಚ ನಸಬ್ ಕಿಯಾ ಮಿಹುಂ ಹದನಿ ದೊಗೆ ಮಿಹಿನಿ ಅದ್ನಾನು ಗಿಫಾನಾ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಗಿಫಾನಾ ದಿಮೆದ್ಗಾ ತಿಬೆ ವೇಕಜುಂಗೆ ಅದದಾಯಿ ನಂತಕಾಯಿ ಮೆದ್ಗಾ ವರಗಿನ ಖಿಲಾಫ್ ಹುಟ್ಟೆ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಗಿಫಾನು ಫರಾಗಿನ್ ಆದಮ್ ಗಿಫಾನಾಯಿ ದಿಮೆದ್ಗಾ ಹುರಿ ಮೀಹುಂಗೆ ನಮಾಯಿ ಮೆದ್ಗಾ ಹುರಿ ಖಿಲಾಫಿಕೆ ಅದ್ನಾನು ಗಿಫಾನಿ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಗಿಫಾನುಗೆ ದರಿಕೊಳಂ ಸಹ ನಸಬುಂ ಆಸುರಿ ಉದ್ಯವೆ ಕಿಯೆ ಮೀಹಿಗೆ ದರಿಕಲೆ ಕಮಾಯಿ ಮೆದು ಖಿಲಾಫಿನ್ ನುಮೆ ನೆಮ್ಮೆ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಇಬ್ನ್ ಅಬ್ಬಾಸ್ ಗೆ ಕಿಯೆ ರಿವಾಯಿಗಿನ್ ವೆ ಅದ್ನಾನು ಗಿಫಾನಾ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಗಿಫಾನಾ ದಿಮೆದ್ಗಾ ನಂತ ರಂಗಳಂ ಒಳೊನ್ ನುಫಿದಾ ತಿರೀಹಕ ಬಫಾ ಕಲುಂಬೆ ಫೈಸಲಾಮಾಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ಇತುರಕೆ ಗಿಫಾನುಗೆ ಮಾ ನಸಫ್ರು ಕಿಯಾ ಮೀಹುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಇಖರೀಗೆ ಮನಿ ಅದ್ನಾನಾಯಿ ಹಮೆಯಂ ಎ ನಸಫ್ರು ಕಿಯಾಫಾ ಇತುರಕೆ ಗಿಫಾನಾಯಿ ಇಕುತಿತಾವು ಮೆ ಖಮುಗಾ ಎ ಮಚ್ಚ ಕಿಯುಂ ಹುಟ್ಟಾದು ಮೆ ಫೈಸಲಾಮಾಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ಇತುರಕೆ ಗಿಫಾನಿ ಅದ್ನಾನು ಗೆಫಿ ಮಅದ್ದು ಗೆಫಿ ನಿಜಾರು ಗೆಫಿ ಮುದರು ಗೆಫಿ ಇಲ್ಯಾಸ್ ಗೆಫಿ ಮುದ್ರಿಕತು ಗೆಫಿ ಹುಸೈಮತು ಗೆಫಿ ಕಿನಾನತು ಗೆಫಿ ನದರು ಗೆಫಿ ಮಾಜಿಕು ಗೆಫಿ ಫಿಹ್ರು ಗೆಫಿ ಗಾಲಿಬ್ ಗೆಫಿ ಲುವಯ್ಯು ಗೆಫಿ ಕಾಬು ಗೆಫಿ ಮುರ್ರತು ಗೆಫಿ ಕಿಲಾಬ್ ಗೆಫಿ ಗುಸಯ್ಯು ಗೆಫಿ ಅಬ್ದು ಮನಾಫು ಗೆಫಿ ಹಾಶಿಮ್ ಗೆಫಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಗೆಫಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹಿ ಗೆಫಿ ಅಹರ್ಮೆಂಗೆ ಕೌ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಗಿಫಾನೆ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ولله در القائل ونسبة عز هاشم من أصولها ومعتدها المرضي أكرم محتدي سمت رتبة علياء عظم بقدرها ولم تسم إلا بالنبي محمد علام النبوة يكون فتقى العلامة الماوردي بنبيه سلاماي صلى الله عليه وسلم إترو كده يغفان نسفرو مايكم خبرتك كده يغفان الدنيا بداغتم كنتت وتريغا في الطاهر كما بدا وسنا ميهك إترو كده يغفاني ديرا نكمتي إبس ميهك ني إمها عيبتكم حسو جنبا ما نسبكم بداغي بيكدوكن ثابت وينغداني كده يغفان إمها كافا كلني إميس ميهون قوم تريغا تيبي ما بدونه فهي نسبك مايكما ركاهم طاهر كمي نبيكم شرط تهو ترين باكم من نسفرو تريغا ಮಿನಂಗೆ ನೋನು ಫಿಹುರೆ ನಂಕಿಯೋನು ಬೇಕಜಕ ಕುರೇಶೆ ನಂಕಿಗೆ ವೇವ್ ಕುರೇಶ್ ವಂಹಾಗೆ ಎಮ್ಮೆಹಾ ದರಿಕೊಳತ ಫೆರೆವೆನಿ ಮಿಬೇಕಜಕ ಕಿಬೇನೆ ಏಗ ಮತಿಗೆ ವಂಹತಕ ಕಿಯನಿ ಕಿನಾನಿಯ ವಂಹೇವೆ ಮಿಬೇಕಜಕ ಕುರೇಶೆ ಕಿಯುನಿ ಹಜ್ ಮುಸುಂಗಾಂ ಕೆದಿಗೆ ಫಾನಾಯಿ ಮಿಕದಿಗೆ ಫಾನುಗೆ ದರಿದರಿ ಕಜುನಾಯಿ ನುಕುನ್ನವ ಹಜ್ಜಂ ಅನ್ನ ಮೀಸ್ತಕುಂ ಕುರೆ ಮೀಹಕ ಕಮೆ ದತಿವೆ ಬೇನಮೆ ಜಹಿಫಾ ವೇತೋ ಹೋದ್ದವಾ ಬಲ್ಲವಾ ಏಕಮೆ ಫುದ್ದವಾ ದೇವಾ ಕಂಟಕೆ ಕುರೇಶೆ ಬುನವೆ ಬಹುಗೆ ಮಾನಯಕಿ ಬೇನುಂ ಜಹಿಗಿಂವಾ ಮೀಹುಂ ಹೋದಂಗಾ ಮಿಹಾಯೆ ಮಿಯೆ min asafruge terega nangenonu kilab mikali gifana kilabe nankiyuni mikali gifana sikara kuttata goyagin kyolkam nukuma wada gannawa gina kamunne fasateke kutta gendawate min asafruge terega nangenonu qusoyu mikali gifana qusoyu nankiyuni mikali gifana tupruge iruga makkaim wara durgawa qudoatu wanhage mihuge terega hunnawa bodufluwi kantake qusoyu bunwe bahuge maune durgawa kujjaye mikali gifanuge asl namaki zaide adi mikali gifana mujammi'a nankiye ei qurayshon hay qabila makka kariyan ikurwa memme makka kariga wasam veri kure bikantake mi qosuyoge kiban diwagen ba hikmeti bastuge tire media bastawe nulifa mihaka maikon hitai mihai emihage nulifa kamga bayruje mihake huturu kame rivit kamga hadagen fi mihai emihage huturu kamattaka dukollam vi mihake heyokon hitumun sulhanwa mihun ihanati kollumun sulha vidane ತಿಮಾಗೆ ಮಿಮರುಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಎದಿಗೆಂ ಫಿ ಮೀಹಾಯಿ ನುದಿಬುಂ ಹಗ್ಗೊ ವೆಜ್ಜ ಮೀಹಿಕೆ ಹಸದ ಎರಿಯಾಯಿ ವಂಹನಾವಿಗೆಂ ಬಾ ದುಸ್ಮಿನಕೆ ಫಹಮಿ ಕೊಸೊಯ್ಯಿ ಗುಫಾನುಂ ಅವಹಾರುಂಗೆ ಕುರಿಗಾ ಕಲಿ ಗುಫಾನುಂಗೆ ಎಮ್ಮಿಹಾ ಬೇಫ್ರುಂ ಎಕ್ಕುರವಾಫಾ ವಿದಾಳುವಿಯೆ ತಿಯ ಕುದೀನ್ ರಾಯಾಯಿ ಮುಳಿನ್ ದುರುವೆ ಗನ್ನಾಹೆ ರಾಯಕಿ ಹರಿಗಂಡು ಸುಲ್ಹ ಕುಳಿಯಸ್ ಬುದ್ಧಿಯಾಯಿ ವಿಸ್ನುಂ ಫಾಸಿದ್ ಕುರಾಯಿಚಿಕೆ ಮಿ ಕೊಸೊಯ್ಯಿ ಗುಫಾನುಂ ಗುದೋಅತ್ ವಂಹಾಗೆ ಮೀಹುಗೆ ತಿರೇಗ ಹುನ್ನವಾ ಬಡ್ಫುಳುವೆಗೆ ಮಕ್ಕಾಯ ಬಡಾಗಿನ್ ಕಾಯವನಿ ಬಲ್ಲವೆ ಗತಿ
khuza'atu anhaye bekam likaye ei halilul khuza'i gedi habba e kiun kamana faane demfa ekamana ekali gefana abdu manafa gin rakkaw wejje er harmai makka ge verikan oti khuza'atu anhaye mihunate mi verikam ga er hunnevi halilul khuza'iyye fahim kali gefan ge finihen dariye ku noa kamataka kali gefana fahu mi kali gefan ge darikam habba verikan dibma wasiye kurbafi mikamana dannama fiye timan kamanaya gefulu huluwa taluda uleweni kina kuntoye tiyakame timan kamanaya kate nuwewene den gefulu ge banderikan abu ghabshanul khuza'iyya difiye denfe hadilul khuza'in yawma fahu minange abu ghabshan gefulu ge taludani fulu rahamaka qusayya bikafiye adi qusayyu amida fulak enayak eta jamalaka eta feelamaka debafiye ekama khuza'atu wanhage denti biha mihum mikamai dekolu irigen fuwe uresh wanghagi mihunai kinanatu wanghagi emmen usoyu gufana bagijin man ebegen fuwe den fa mi ba mihun khuza'atu wanghagi mihuna nasehdi haram ge terega ararum bima maras kalyange kofa lebafane kamatai jarham wanghagi mihun mi haram pulge terega aniya virwe genghindu emihuna kanhi mag handan kuloma gowa sulha noevigen gos e haruge minage tindoga deba mihun meduga warabbodu hangurama hinga deba mihuna me nuksom mafu anika sulha mag goyagin midba mihun ebbaswi mi detim wanghaen kure wanghayge tere noa arbin kure bodaku medverikon emihaku bunigotka deba mihun sulha mate demmi deba mihun ebbegen Ya'mur bin Aufge gatan hinge jawwe minayki waran umurun duwasifa huri buddhi veriyeke faal bala zaatuge mihemme mimiha bunefiyeti deba mihun kure huriha bodun maadama gefurduran ebetibete demmi emmen ebbegen tibba Ya'mur bin Auf wadigen as emmenge beduga kolan hurifa gwaliye e mista kunneveti deba mihun mitange makkama ihure waamferi ararumga qatluwe diyaha mihunge maruge diyata aharinge mihira defaati datalla mugura sunnapati kol nettala afime en diyeka dawayen uflan kuldana miha kuriwiya nikan tedwe balare den hama ekakwes nutedwe den irkol kurifa gwaliye ala dannate makkaya gefuluge verikan otun awdawigen mani enda fenna qusoyate tiba mihun emmenge waliyan ahoren e qusoyya verikan difime tiba mihun enaya kiyaman gannate migotun khuza'atu anhage mihun kiwen verikan negevi quraish anhage mihuna verikan divije khuza'atu anhage mihuna verikan ai jarham anhage mihun kiwen jarham anhage mihuna makkage verikan jibun gotaki isma'il gifan kan ballagati mudad bin amr al jarhami al akbar minage darikam likaye ekadi gifan ge emha beflunga makam leki mibekam leke demfe isma'il gifan awharuma fa verikam ga hunnevi ekadi gifan ge darikam nabitu gifan mikade gifan awharumun mikade gifan ge mafuru ge kafa mudad bin amr verikan atlagem fiye demfe isma'il gifan ge darikol ge bekalum ebekalum ge kafa ya mafuru ge bodbebe nay araru nomata makka ge terega dekolu verikan hingumi bodu nobakame mikan dukollebbagen tibba fuwe mi jarham anhage mihun ebe kaluna kame hitate adlu insaf gaim kuremme den zamanta diguma fahum ba mihun makka tirega dekolu verive berun ara mihunan aniyako mihunge muda feri gefuluge mudata kayulen fara fuwe den fa isma'il gifan darikolun khuza'atu anhage mihun verive jarham anhage mihunai hangurama koggen namawes makkaim ber kolluma qastu koggen tibire marus kelage jarham anhage mihun waccan nepatun lefepumge rogaye fonu bagin eta gina bayak haja ko hingaje denti miskol jarham wanghagi emme fa welcome ga huri amr ibn haris minaya ekwa yaman kariya fa bagin hingaje midiya magmatiga amr ibn haris ki hitama gelemen adi adad dandin arabinge dumatiga mashhur gembe elamaki ka'allam yakun bayna al-hajun ila as-safa anisun wa lam yasmur bi makkah samiro wa kunna bulat al-bayt min ba'di nabiti نطوف بذاك البيت والخير ظاهر بلى نحن كنا أهله فأبادنا صروف الليالي والدهور البواتر دين فهم جرهم أنهاج ميهم مكة إن فاباج ديما فوقا مكة بريكان غتي إهبوني دي فدان خزاعات وأنهاج ميهم نته مبا ميهم نفو إهبوني فدان قريش وأنهاج ميهم كره قصية بريكان ديجيب بكده فانوغا ما كما عزت تريكا مول حجاز كراغا فتر مشهور وجيب حجاجين بوفن ديبوما خان ديبوما gefuluge banderikama daru nadwage verikama didage verikama qafila verindumge verikama mi emme hakanta qusayuge apluga wejje mikade gefanuge emme dori darikaki abduddare kiun darikalune abdu manafaki hagu darikalune mikamaku mi qusayu duniyega hunnawani komme abdu manafuge maikama izzettirikam moli mikaraga bodwe mashhurwe fetrije gure swanghage mihunge kade gefana
ಫಯ್ಯಾದಿ ನಂಕಿಯಾಂ ಫರಾಫುವೆ ಮಿಕಮಟ್ಟಕ ಅಬ್ದು ಮನಾಫಾಯಿ ಅಬ್ದು ದಾರುಗೆ ದರ್ಜ ಎವ್ವರ್ ಕುರವಾಂ ವೆಗೆನ್ ಗುಸೊಯ್ಯು ಕುರೆವಿ ಕಮಕಿ ಇಕಡೆ ಗಫಾನಂ ಹೊರಿ ಹುರಿಹಾ ವೆರಿಕಮೈ ಅಬ್ದು ದಾರ ದೆವ್ವಾಫಿಯೆ ಅದಿ ವಿದಾಳುವಿಯೆ ಏ ದರಿಫುಲಾಯಿ ಅಹರಿಂಗೆ එහෙන් ಕುದಿನ್ನಾಯಿ ದರ್ಜ ಎವ್ವರ್ ಕುರಾ ಹುರಿಮೆ ಎಮಿಹುಂಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ಮಾಯಕಂ ಕಜೇಗೆ ಅಬುರ ಮತಿ ದರ್ಜಾಗ ವಿಯಸ್ ಎಮಿಹುಂ ಕುರೆ ಮೀಹಕ ಗೆಫಳ ಬದುವೆ ಹುರಿ ಕಜೇಗೆ ಹುಳುವಾದಿ ನೀಮೆ ಗುರೇಶ್ ಹಾಗೆ ಬಯಕ ದಿದೆ ಬಂದುವೆ ಹುರಿ ಕಜೇಗೆ ಬಂದಿದಿ ನೀಮೆ ಮೀಹಕ ಮಕ್ಕಾಗ ಫೆಂಬುವೆ ಹುರಿ ಕಜೇಗೆ ದಿಂ ಫೆನಕುನೆ ಹಜ್ಜು ಮೂಸುಂಗ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನ ಕಾಂದಿನುಗೆ ವೆರಿಯಕಿ ಕಜೇಗೆ ಗುರೇಶ್ ಹಾಗೆ ಮೀಹುನ ಕಮಕಾಯಿ ಮೆದುಗ ಮಶೂರಾಯ ಎಕ್ಕೊ ಬುದ್ಧಿಯ ಕುರುವೆ ಹುರಿ ಕಜೇಗೆ ಗೇಗೆ ಮಿಬಹುಗೆ ಮಾನೈ ದಾರು ನದ್ವಾಗೆ ವೆರಿಯಕಿ ಕಜೇಗೆ ಫಹಮಿ ದಾರು ನದ್ವಾಯಕಿ ಕಂಕಮಾಯಿ ಮೆದುಗ ಮಶೂರಾಕೊ ವಾಗ ದಕ್ಕಾ ಮೀಹುಂ ಎಬುಮ ಗುಸೊಯ್ಯು ಹೆದ್ದೆವಿ ಗೇಕಕ್ಕಿಯೇ ನಮಕೆ ಅವನು ಸಾರೀಸ್ ಅಹರು ನುವಾ ಮೀಹಕು ಎಮೀಹುಂ ಎಗಿಯಕ ನುವದ್ದಾನತೆ ದೆಂಫೈ ಮಿಕಂ ಕಂ ಗುಸೊಯ್ಯು ಮೆಹೆದ್ದೆವಿ ಗೊತಂ ಏನಾಗಿ ಉಫಂ ಬೇಫ್ರುಂ ಅವಹಾರವೆ ನಿವಿಜ್ಜಮ ದಾಂದಿಂ ಅರಾರ್ ಮಕಾಯಿ ದೆಕೊಳು ವಿರಿಕವೆ ನೆತಿ ದಿವೇತಕಂ ಹಂಗಾಫಿಯೆ ಗುಸೊಯ್ಯುಗೆ ಬೇಫ್ರುಂ ಅವಹಾರುಮ ಫೌ ಏನಾಗಿ ಬೇಫ್ರುಂಗೆ ಬೇಫ್ರುಂ ಕುರೆ ಅಬ್ದು ಮನಾಫುಗೆ ದರಿದರಿ ಕಲುಂ ಅಬ್ದು ದಾರುಗೆ ದರಿದರಿ ಕಲುಂಗೆ ಕಿಬಾಯಿ ಮಿಕಂ ಕಂ ನಿಗುಳಾಗತುಮಂ ಹೀಕೊಫುವೆ ಎಯಿ ಮಿಬಾಯಿ ಮಿಹುಂಗೆ ಗದರಾ ಇಜ್ಜೆತ್ತಿರಿಕಂ ಮತಿವಿರಿವೆ ಕುರಿ ಅರಾಗಿಂ ಬಾಕವಟ್ಟಕ ಏಗೆ ದರ್ಜಾಗೆ ಬಾಕುಗೆ ಅಮ್ಮ ತೀಗಾ ಬೆರಿಕಂಗೆ ಕಂತ ನುಬೆහෙಟ್ಟು ಮತೆ ಅಬ್ದು ಮನಾಫುಗೆ ಬೇಫ್ರುಂಗೆ ಹಾಶಿಮ್ಗೆ ಫಾನಾ ಮುತ್ತಜಿಬಾ ಅಬ್ದು ಶಂಸಾಯಿ ನೌಫಲಾಯಿಯೆ ಮಿಬಾಯಿ ಮಿಹು ಮಿಕಮಾಯಿ ಮಿದುಗ ವಾಹಕದಕ್ಕ ಇಬ್ಬಸಿವಾ ಬೋಡು ತಟ್ಟಕ ಹುವಂದು ಒಳಾಗಿ ನೆರೆ ಗೆಫುಳುಗೆ ಅರಿಹುಗ ಬಹಟ್ಟಾಫಾ ತಿಮಮ್ಮೆನ್ ಕುರಾ ಕಮಕಾಯಿ ಎಬ್ಬೆಯತಿ ಬಯಕುಯ್ಯ ಮೀನ್ ಹುವಂದು ಯಾಟೆ ಬನಫುವೆ ದೆಂಫೆ ಕುರೇಶುಂ ಹಾಯ್ ಜಮಾಅತ್ ತಗು ತಿರೆಂ ಬೊಡೆತಿ ಮೀಹುಂ ತಂಗಾಸ್ ಮೀನ್ ಹುವಂದು ಯಾಫುವೆ ಏಗೆ ಫೌಗಾ ಮಿಬಾಯಿ ಮಿಹುಂ ಕುರಾನ್ ಉಳೆ ಕಂತಗು ವಾಹಕದಕ್ಕ ಇಬ್ಬಸಿ ಹುವಾಕೊಂ ಹದಾಫುವೆ ಮಿಬಾಯಿ ಮಿಹುಂಗೆ ನಮಕ ಹುವಂದು ಜಿ ಮೀಹುನ್ನೆ ಕಿಯೆಂ ಫೆರಿಜೆ ಮಿಬಾಯಿ ಮಿಹುನ್ನಕಿ ಫಸ್ ಕಬೀಲಾಯಿಗೆ ಬೈಕೆ ಈ ಅಬ್ದು ಮನಾಫುಗೆ ದರಿನ್ನ ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾಗೆ ಫುಯ್ ಅಸದುಗೆ ದರಿನ್ನ ಜುಹ್ರತುಗೆ ದರಿನ್ನ ಮುರ್ರತುಗೆ ಫುಯ್ ತಾಮುಗೆ ದರಿನ್ನ ಫಿಹುರುಗೆ ಫಿ ಹಾರಿಸ್ಗೆ ದರಿನ್ನಾಯಿ ಮಿಯವೆ ಮಿಕಂ ಮಿಹಿಂ ಹಿಂಗುಮುಂ ಅಬ್ದುದ್ದಾರುಗೆ ದರಿನ್ ನುಕುಮೆ ಎಮಿಹುನ್ ನಾಯಿ ಎಬ್ಬಾವಾಂತಿ ಬಯಕು ಹೋದಾ ಬಲಾಫಾ ಬಡು ರಿಕಾಬಿಯಕ ಬಕರಿಯಗೆ ಲೇ ಅಳಾಗೆ ನೆರೆ ಗೆಫುಳುಗೆ ಅರಿಹುಗ ಬಹಟ್ಟಾಫಾ ಗೋಯಾಫುವೆ ಮೀಗೆ ತಿರಿಯಂ ಅಬ್ಬಾನಾಫಾ ಲೋಯಫಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಿಹಿಗಿ ಅಹರಮಿಂಗೆ ಬಾಗೆ ಮಿಹುನ್ನೆ ದೆಂಫೆ ಮಖ್ಜೂಮ್ಗೆ ದರಿನ್ನ ಸಹುಮ್ಗೆ ದರಿನ್ನ ಜಮಹುಗೆ ದರಿನ್ನ ಕಾವುಗೆ ಫುಯ್ ಅದಿಯುಗೆ ದರಿನ್ನ ಮಿಬಾ ಮಿಹುಂ ಆಸ್ ಮೀನ್ ಲೇಂಗುಳಾಫುವೆ ಮಿಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ನಮಕ ಲೇಬೋ ಮಿಹುನೆ ಕೀಜೆ ದೆನ್ ದೆಬಾ ಮಿಹುಂ ಹತಿಯಾರು ಹಿಫಾಗೆ ನುಕುಮೆತಿವೆ ವಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಮಿದಬಾ ಮಿಹುಂ ಕರೆ ಬಯಕನ್ನುವ ಕಬೀಲಾಗೆ ಮುಸ್ಕುಳಿಂ ಆಸ್ ದೆಮೆದುಗ ಹಿಂಗಾ ವಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಸುಲ್ಹವಿ ಮಗಿ ಹಜ್ಜಾಜೀನ ಕಾಂದಿನುವ ಗಾಫಿಲಾಯ ವೆರಿಂದುಮ್ಗೆ ವೆರಿಕಮ ಫೆನುಗೆ ವೆರಿಕಮ ಅಬ್ದು ಮನಾಫುಗೆ ದರಿಕೊಳಂ ಒತುಮತೆ ಗೆಫುಳುಗೆ ಬಂಡೇರಿಕಮ ದಿದಾಗೆ ವೆರಿಕಮ ದಾರು ನದ್ವಾಗೆ ವೆರಿಕಮ ಮಿ ತಿಂಕಂತ ಅಬ್ದು ದಾರುಗೆ ದರಿಕೊಳಂ ಒತುಮತೆ ಫಹಮಿ ದಾರು ನದ್ವಾಗೆ ವೆರಿಕಂ ಎಮಿಹುಂಗೆ ಅಮ್ಮತೀಗ ಒನ್ನಮುಂ ಆಸ್ ಗುಸೊಯ್ಯು ಎದರಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾಗೆ ಅಸದುಗೆ ಹುಜಾಮ್ಗೆ ಎದರಿ ಹಕೀಮಂ ಅಬ್ದುದ್ದಾರುಗೆ ದರಿಕೊಳಗೆ ಮೀಹಕು ರಾಮಕ ವಿಕಾಫಿಯೆ ಮಿ ಹಕೀಮ್ಗೆ ಜಮಾನುಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಅವಮಫೋ ಬೈತುಲ್ ಮಾಲಕ್ ಎಗೆ ಹುರಿತಂ ಬೇನುಂ ಬೆಗಿನ್ ಎಲ್ಲಕ್ಕ ದೀನಾರ ವಿಕಾಫಿಯೆ ಮಿ ವಿಕೈದು ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಇಬ್ನು ಜುಬೈರ್ ಏನಾಯಾದಿಮಾಯ ವಿದಾಳುವಿಯೇ ಕಾವಫಾಂಗೆ ಇಜ್ಜೆತ್ತಿರಿಕಂ ಫಾಸಾಯ ವಿಕನೀತಾಯೆ ಹಕೀಮ್ ದೆನ್ನೆವಿಯೇ ತಗವಾವಿರಿಕನ್ನೂಂ ಎಹೆಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಇಜ್ಜೆತ್ತಿರಿಕಂ ಎಬೈತ್ತೋಯೆ ಮ್ಯಾರಸ್ ಕೆಲಾಗೆ ರಸ್ಕಂಫಳು ಗಂದೀಬುನಮೆ ಆಳುಗಳು ಎಗೆ ಜಾಹಿಲಿಯ ಜಮಾನುಗ ಗತಿ ರಾಹಮಕತೆ ಅದು ಮಿವಿಕ್ಕಿ ಎಲ್ಲಕ ದೀನಾರಸೆ ತಿಯಬೇ ಕಲುಂಗ ಹಾದಿರುಗ ತಿಯಬೇ ಕಲುಂಗ ಹೆಕಿಕೊ ಮಿ ಎಲ್ಲಕ ಮಿ ಬಹಾದನಿ ಮ್ಯಾರಸ್ ಕೆಲಾಂಗೆ ಮೌಗ ಹಂಗ್ರಾಮ್ ವೆರಿಂಗೆ ಮಚ್ಚತೆ ಮಿ ದೆ ವ್ಯಫಾರಿ ಮಂಫಾಬೋಡು ವೆಫಾ ಇಜ್ಜೆತ್ತಿರಿ ಕೊಂ ವ್ಯಫಾರಿ ತೋಯೆ